Tlata waytmaten kecmen ɣer yiwen ujdar neɣ yiwen uɛecciw, sin zi-sen kecmen ɣer tesraft, ma d wis tlata iffeɣ-d s teslit, irna yuɣal d agellid. D acu i xedmen sin-nni mi ttwaɛaqben? D acu i yexdem wis tlata mi yerbeḥ? Tayi d yiwet deg tmucaha n Leqbayel n zik-nni yesɛan azal meqqren. Walit-tt alma tekfa, alma tfuk, ad tagmem deg-s lefhama ɛlayen d lmeɛna lqayen. Tamɛayt neɣ tamacahut, amɣar bu teḥluqt. Lɛeslama-nwen, azul fell-awen ayetma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen, ṣaḥa lɛid-nwen. Tamacahut-agi iceyyeɛ-aɣ-tt-id Dda Malek seg At Yeǧǧer deg Tizi Wezzu. Dda Malek isɛa 71 iseggasen di leɛmer-is, Allah ibarek, iṭṭafar Issin TV, inna-k ɛeǧbent-iyi tmucuha-inek, ihi ihda-yaɣ-d tamacahut-agi, iceyyeɛ-aɣ-tt-id deg Messenger, ad wen-tt-id-nɛawed ad s-teslem merra. Kunwi daɣen, kra wi sɛan tamacahut n Leqbayel n zik-nni n lɛali, twulem ad tt-id-nesɛeddi, mazal ur tɛedda ara deg Issin TV, tzemrem ad ɣ-tent-id-rejistrim ɣer imeqqranen i tessnem, wi wen-ifka lḥal, d imawlan-nwen, d lejdud-nwen, d imeqqranen n taddart, widak i tessnem, akken ad ɣ-trejistrit ayawt n Dda Malek tamacahut-agi tceyyeɛ-aɣ-tt-id deg Messenger. Mačči d leḥṣila i ḥeṣleɣ, ur sɛiɣ ara d acu ara d-sɛeddiɣ neɣ d acu ara d-iniɣ. Lameɛna nekk iswi-inu, lbut-iw, bɣiɣ ad d-sdukleɣ, ad d-jemɛeɣ tiget n tmucuha n temɛayin n Leqbayel ɣer yiwen umkan. Ama ɣas timɛayin-nni neɣ timucuha-nni ur nura ara akken deg yedlisen. Iwakken ara uɣalent d agerruj i yidles n Leqbayel, ad d-ttuɣalen ɣur-s leǧyal i d-iteddun. Nuḥdaǧ ad ɣ-tefkem afus d wafud iwakken ara naweḍ ɣer yiswi-agi. Ihi aql-aɣ nettraǧu timucuha-nwen, deg sya ar ass-nni, ad s-nini tanemmirt-ik d tameqqrant Dda Malek, nessaram ad k-ifk Rebbi tizmert d teɣzi n leɛmer. Ayaw tura ɣer tmacahut n wass-agi, taẓuri yelhan. Amacahu, wi d-innan ahu, ad yaf lhu, tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden-d at zik-nni ɣef yiwen ugellid neɣ sselṭan, i d sselṭan ala Rebbi. Sselṭan-agi iḥkem tamurt-is s teɣdemt d lḥeqq, iǧǧa-d sin n tarwa, aqcic d teqcict. Mi d-mɣuren uɣalen d ilmeẓyen, mmi-s-nni iḥemmel ṣṣyada, icba deg baba-s. Yiwen wass ibɣa ad iruḥ ad iṣeyyed, ad yawi did-s weltma-s ad tḥewwes. Tebɣa ad teddu. Mi cewwren baba-tsen iqbel, iweṣṣa-t imir. Inna-yas: "A mmi, tella yiwet n teɣzalt deg teẓgi-agi i ɣ-iqerben akka, deg lɣaba-yi zdat-neɣ, ɣur-k ad tt-id-ṣeyydeḍ." Ifka-yas-d lewṣayef-is amek tga. Inna-yas: "Laxaṭer d tamenḥust, fell-as ddeɛwa neɣ ṭṭira. Win i tt-id-iṣeyyden ad t-imsex Rebbi." Meɛna mmi-s-nni icreh wul-is ad tt-id-iṣeyyed. Inna-yas: "Illa wara yafen taɣzalt ad s-iṭixxer a baba?" Baba-s itteddu ittweṣṣi zzi-s. Inna-yas: "Nniɣ-ak ɣur-k ad txedmeḍ akkenni. Atan mulac ad tendemmem." Dɣa tger-d tmeṭṭut-is iman-is tettḥami-d ɣef tarwa-s. Tenna-yas: "Ṭixer-asen ay argaz ad ruḥen ad d-ṣeyyden, ur sen-ttmagar ara d ablaḍ deg usebbaḍ." Ihi ur d-ṣennfen ara i wawal n baba-tsen, ur suɣen ara awal. Aqcic-nni iwwi weltma-s, rekben iɛudiwen-nsen, ruḥen. Ufan taɣzalt-nni, ṣeyyden-tt-id, wwin-tt-id ɣer uxxam, sewwen-tt-id, ččan-tt. Baba-tsen izɛef nezzeh nezzeh, iɣaḍ-it lḥal imi t-ɛṣan ur suɣen ara awal. Fkan-as-d ad ičč deg uksum n teɣzalt-nni, igguma. Lammi dayen fukken ččan, sersen-d iman-nsen ad qqimen. Taswiɛt kan slan-d i ṣṣut annect-ilat mebla tafekka itteffeɣ-d yar tɣemrin n uxxam. Bab-is ur d-ittbin ara. Inna-yasen: "A kunwi yeččan taɣzalt ur txuṭem ara, wellah ar txellṣem d tameqqrant, ar tettwimesxem." Widak imir merra-nsen ugaden, tebda-ten tergagit, ceṭṭḥent tgecrar-nsen. Issawel-d sselṭan-nni. Inna-yas: "Ula d nekki?" Ṣṣut-nni irra-yas-d. Inna-yas: "Kečč xaṭi, imi d kečč i ten-d-iǧǧan, d kečč i d imḍebber fell-asen, ad tettwaɛaqbeḍ acemma kan, mačči am nutni. Icaṭ-ak akken ar d amɣar ad teṭṭalayeḍ s wallen-ik amek ara nxelleṣ at uxxam-ik." Ihi deg yiwet n teswiɛt kan, tameṭṭut n sselṭan-nni teqqel d tafunast, mmi-s-nni yeqqel d ayaziḍ, yelli-s teqqel d tayaziḍt. Ma d ssraya-nni deg wacu i ttilin akk akkenni, tuɣal d aɛecciw, neɣ amzun d ajdar, neɣ d axxam n Leqbayel kan akka yekkes-it Rebbi deg ddunit, ibnan s ublaḍ d wakal deg tlemmast n teẓgi. Agellid-nni neɣ sselṭan-nni mi yeẓra d acu i yeḍran i wexxam-is, i tarwa-s, i tmeṭṭut-is, isḥassef, iḥzen mačči d kra. Iṭal ɣer ɣur-sen, inna-yasen: "Teẓrim? Yak nniɣ-awen ad tendemmem." Kra kan akka irni issawel-d daɣen ṣṣut-nni. Inna-yasen: "Lɛuquba i deg wacu i tellim akka ad teqqim ɣef yirawen-nwen i lebda, alamma yusa-d yiwen d ilemẓi d amaẓuẓ d win ara ken-d-issufɣen deg tegnit-a i deg wacu i tellim." Deg wass-nni, tenbeddel tudert n sselṭan-nni, yuɣal d amɣar, tudert-is am tudert n medden kan akka menwala. Isewway-d lqut-is deg lkanun s yesɣaren, illa d sselṭan ikkaten ayar ikesman d wayen ɣlayen d wayen bninen. Ma d tura mi tenbeddal fell-as ddunit, yuɣal itett taḥluqt, Taḥluqt-aya i t-yeǧǧer, nekni ɣur-neɣ d afṭir uqessul. D win tura i t-id-iṣaḥen, dima d win i d-issewway itett-it. Dɣa ṭṭfren-d wussan fell-asen d iqesḥanen. Tiqqit ugeffur neɣ lehwa ur d-teɣli, lqaɛa ur d-tessemɣi. Iɛum-d imir laẓ f yemdanen. Deg yiwet n taddart ibeɛden f teẓgi-nni, illa dinna yiwen wergaz ittidir netta akked tmeṭṭut-is d tlata tarwa-s, wa nnig wa. Leqdic-is d aḥeṭṭab, ittidir netta akked twacult-is s wayen i d-iẓeddem d isɣaren deg teẓgi. Ihi lewqat-is akk isɛedday-iten deg teẓgi iẓeddem d isɣaren. Llan iberdan neɣ tikwal anda i yettnus din ur d-ittuɣal ara axxam. Tameṭṭut-is imir tettɛeddil-as-d lfaṭur, tettceyyiɛ-as-t i tarwa-s ad s-t-awin. Lemmi d yiwen wass, iṭul urgaz-agi deg teẓgi ur d-iqqil ara, tɛedda tmeṭṭut-is tesseww-as-d lfaṭur, truḥ ɣer mmi-s n ameqqran ad tt-id-tessekrit neɣ ad tt-id-tessaki deg yiṭes ad s-t-yawi baba-s. Dɣa netta d ameɛdaz d afinyan. Ur ireggu ara iṭes. Mi tt-id-tessekrit irwa miẓẓeḍ, irwa cennef f yemma-s. Ittaf-as-d akk tisebbiwin, nni-as tixer-aɣ ad ngen. Lemmi tennuɣ-it akk yemma-s, s tmara, s yiɣil n bu yiɣil, s wamek i d-ikker irna-s-nni i wul-is. Tefka-yas-d imir aɛwin ad s-tessiweḍ i baba-s, dɣa tḥewwez-as-d ula d netta amur-is. Akken kan i yedda kra deg ubrid-is tenneqlab tegnewt, teqqel d tayaḍt. Rreɛd, lberq, tettcercur-d lehwa neɣ ageffur amzun d imawen igeddiden i d-ittmiren. Ur iɛeṭṭel ara ikker waluḍ deg iberdan. Win imir iteddu kan s kra kra s lemḥadra. D ayen i t-iɛeṭṭlen f tikli, lammi yelluẓ, iɣli imir f uɛwin-nni, ičča amur-is irna win n baba-s. Ur tufiḍ d acu irna kan, itteɣlay-d ṭṭlam, tetteɣlay-d talast, tuɣalin ur izemmer ara ad d-iqqel, baba-s mazal ur iwwiḍ ara. Iḥṣel imir amek ara ixdem. Iṭṭalay akka ula akka, lammi s-d-iban uxxam ugerbi f lebɛid. Iruḥ ɣur-s, yut-as deg tewwurt. Ildi-d bab-is tawwurt, d yiwen umɣar kan akka d akeckac, d win illan akken d sselṭan ttwamesxen at wexxam-is. Inna-yas mmi-s uḥeṭṭab-nni: "Nekk d amsebrid. Wwiɣ-d lfaṭur i baba d gma, iṭṭef-iyi yiḍ. Ttxil-k ma la yi-tessensem i wudem n Rebbi. Aql-ik tettwaliḍ iɣli-d ṭṭlam yerna teẓriḍ tignewt amek tga." Inna-yas umɣar-nni: "Rǧi-d ad cawreɣ iɛeggalen n wexxam." Mmi-s uḥeṭṭab-nni iwhem, ur d-isell ara i lḥess n yemdanen. Inna-yas: "D anwi d iɛeggalen ay wexxam-ik?" Inna-yas umɣar-nni: "Iɛeggalen n wexxam-iw d tafunast d uyaziḍ d tyaziḍt. Ma qeblen ad k-ǧǧeɣ ad tkecmeḍ, ma ur qbilen ara ur tkeččmeḍ ara." Mmi-s uḥeṭṭab-nni yettaḍsa-d, yettmesxir. Inna-yas: "Amek, amek? Ad tcawreḍ lmal?" Amɣar-nni inna-yas: "Wayi d lwajeb, ilaq ad ten-cawreɣ. Ma qeblen ad k-ǧǧeɣ ad tkecmeḍ, ma ur qbilen ara nekk ur ten-ttxalafeɣ ara." Ur s-d-ibdir ara tadyant-nsen d acu-tt. Lemmi ten-icewwer nuni qeblen, dɣa ttemsefhamen wagar-asen. Iqqel-d imir ɣer mmi-s uḥeṭṭab-nni ɣer tewwurt, isekcem-it-id. Mi yekcem ilemẓi-nni, yufa d tidet llan lmal dinna, ayaziḍ d tyaziḍ d tfunast. Inna-yas: "Ahat bab wexxam-a yesfuxrur kan." Dɣa amɣar-nni isewwed taḥluqt akken i yuɣ tanumi, afṭir uqessul, iɛreḍ-it ad ičč, iɛedda yečča-t akk. Axaṭer amɣar-nni i yuɣ tanumi ittak-asen-d kra n umur-is i lmal-nni tetten-t. Wayi ur sen-d-iǧǧi kra akk, la i umɣar-nni la i lmal-is. Amɣar-nni imeyyez-it akk, iferreẓ-it, yufa-t ur imɛin ara, ur ittwarebba ara. Deffir imensi, qqimen sehṛen akka kra n cwiṭ, lammi d lawan n nuddam icewwer inebgi-ines. Inna-yas: "Anda ara k-d-ssuɣ ad teṭṭseḍ, neɣ ad tegneḍ deg waddaynin zdat tfunast?" Inebgi-nni unemɛin ittkebber, inna-yas: "Tafunast n d agla-k i kečč imi tt-ifka lḥal, nekk ad gneɣ zdat lkanun." Issa-yas-d imir zdat lkanun, dɣa mačči d amɣar-nni kan i yeččuren deg-s, ula d lmal-nni yeǧǧa-ken i laẓ ttɣeccan deg-s, axaṭer d netta i d ssebba. Issawel-d uyaziḍ-nni, inna-yas: "A baba, teẓriḍ amek i ɣ-iǧǧa i laẓ? Ičča-t akk ur ɣ-d-ifka acemma." Irra-yas-d baba-s, inna-yas: "Ur ttɛeddilet ara anezgum, ad tt-ixelleṣ d tameqqrant." Amɣar-nni iǧǧa inebgi-ines lammi yessaɣ, ildi-d tidima n tesraft i d-izgan deg tlemmast n wawnes kan, idemmer-it, iɣli ɣer daxel akken n yiṭes ɣer yiṭes. Inna-yas: "Akka i teḍru i win ur nemɛin." Irra-d fell-as imir tidima n tesraft-nni, isekkeṛ-itent-id. Ma d tameṭṭut n bu yesɣaren-nni, akka i tensa iṭes lekmal-is ur qmicent wallen-is, tetqelleq, tettxemmim kan akka acuɣer ur d-yuɣal ara urgaz-is d mmi-s. Ɛeddan deg sin wussan aya tura. Tɛedda tesseww-d daɣen lfaṭur, truḥ ad tesker mmi-s-nni alemmas. Tenna-yas: "Atan ɛeddan sin wussan ur d-iban lexber n baba-k d gma-k. Kker a mmi ad sen-tawiḍ lfaṭur, ad tawiḍ lexber-nsen anda llan." Ula d netta d ameɛdaz d afinyan am dadda-s. Ittmiẓẓiḍ akk, iskinef, ittcennif. Tenna-yas: "Tixer-aɣ ad neṛwu iṭes, ma yehda-kem uxellaq." Yemma-s terwa zzit aḥellel s yiɣil n bu yiɣil s wamek i yeqbel. Ikker-d daɣen s tmara-nni i wul-is. Tefka-yas-d imir yemma-s aɛwin ara yawi i gma-s d baba-s, terna tɛella-s i netta daɣen amur-is. Tuɣ tignewt mazal-itt ur tṣeḥḥa ara, mazal legrur, rrɛuḍ, lebraq, ideflawen. Win imir iteddu s kra kra kan deg ubrid s lemḥadra, inɛeṭṭel deg tikli, mačči d kra. Dɣa iččummex akk, ibzeg akk, yerna yenɣa-t usemmiḍ, iqqes-it-id laẓ. Iger imir ɣer uɛwin-nni d-iwak-nni, ičča amur-is, yerna win n baba-s d gma-s. Ikemmel imir tikli lammi yewweḍ ɣer tlemmast n teẓgi. Tuɣ tebda tetteɣlay-d talast, tetteɣlay-d ṭṭlam. Iɛewweq amek ara ixdem daɣen, ad d-iqqel ɣer uxxam ur izmir ara, ɣer baba-s mazal ur iwwiḍ ara. Iṭṭalay, iṭṭalay daɣen lammi d-iẓra axxam n ugerbi. Yuzzel ɣur-s, yewwet deg tewwurt. Iffeɣ-d umɣar-nni, yenna-yas ilemẓi-nni: "Nekk d amsebrid, wwiɣ-d lfaṭur i baba d gma, iṭṭef-iyi yiḍ. Ttxil-k ma la yi-tessensem i wudem n Rebbi." Amɣar-nni yenna-yas: "Rǧi-d ad ruḥeɣ ad cawreɣ iɛeggalen n wexxam-iw qbel ad k-d-rreɣ s lexber." Yenna-yas ilemẓi-nni: "D anwi d iɛeggalen n wexxam-ik? Mi d-beddeɣ ɣer tewwurt ur d-sliɣ ara i tmeslayt n yemdanen." Irra-yas-d umɣar-nni, yenna-yas: "Iɛeggalen-iw d tafunast d uyaziḍ akked tyaziḍt." Ilemẓi-nni yettaḍsa-d, yettmesxir. Yenna-yas: "Amek, amek? Tettcawareḍ lmal?" Xersum ula d aqcic-a alemmas am gma-s-nni ameqqran, ur imɛin, ur iltif, irna yettkebbir, yefka iman-is, ur yettqadar ara, irna d ameqqran uɛebbuḍ. Mi yekcem ɣer wexxam, yessers-as-d umɣar-nni imensi, iɛella-as-d daɣen taḥluqt, yečča-tt akk, ur s-d-yeǧǧi kra i netta la i lmal-is. Mi t-yessextar daɣen deg yiṭes, yenna-yas ad yenɣ nekk zdat lkanun. Amɣar-nni akked lmal-is ttɣeccan deg-s. Yeǧǧa-t lammi yeggen iṭes, isax kan, winna ildi-yas-d daɣen tidima-nni n tesraft, iger-it ɣer daxel. Yenna-yas umɣar-nni: "Ruḥ ad ternuḍ ula d kečč ɣer gma-k, akka i s-teḍru i win ur nemɛin." Tameṭṭut n bu yesɣaren-nni daɣen ur telli ara bxir. Ɛeddan tlata wussan ur d-iban lexber n wergaz-is d sin n tarwa-s. Terwa qlileḥ, terɣa tasa-s. Mmi-s-nni ameẓyan amaẓuẓ yeẓra-tt-id, dɣa d win akk i d lemxeyyer deg tarwa-s, d netta akk i yeḥninen ɣur-sen, i yettqadaren, i imeɛnen, i yettaɣen awal. Nni-as: "Iwacu i tettruḍ a yemma? Anda-ten baba d wayetma?" Nni-as: "Ur ɛlimeɣ a mma Ɛziz ma d luḥuc i ten-iččan neɣ d lqaɛ i ten-isbelɛen." Win inna-yas: "Ur ttaggad a yemma, anda llan ad ruḥeɣ ad nadiɣ fell-asen." Yemma-s terra-yas-d akken imeṭṭawen d iḥemmalen deg wallen-is. Nni-as: "A mma Ɛziz, kečč mazal-ik meẓẓiyeḍ, ur tezmireḍ. D kečč kan i yi-d-igran, ad truḥeḍ ad ternuḍ ɣur-sen." Aqcic iɛell-d tissas amzun d argaz ameqqran. Isfeḍ-as imeṭṭawen i yemma-s deg wallen-is, inna-yas: "Ur ttaggad a yemma, nekk tura d argaz mačči d aqcic d ameẓyan. Ilzem ad ruḥeɣ ad nadiɣ ɣef baba d wayetma." Tɛell-as-d imir yemma-s aɛwin n wučči, tessedda-yas-d din amur n baba-s d gma-s d umur-is netta. Ils imir arkasen-is, iddem aɛwin-is, iṭṭef abrid-is akken tinut, mazal-itt tenhewwal. Rreɛd, lberq, legrur, ideflawen, asif n ḥemlen. Idda acḥal n sswayeɛ netta akken lehwa tekkat f uqerruy-is. Ikka f iɣeẓrawen, f idurar, f tẓegwa, irwa taksart d usawen. Lemmi yuḥel f usemmiḍ, iqqes-it-id laẓ, yir ičča kra n tleqqimin deg umur-is, d lmuḥal rsant-d wallen-is f umur n baba-s d gma-s. Iḥrez lamana-nni alma yessaweḍ-itt. Ikemmel daɣen tikli, idda, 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 almi d talemmast n teẓgi, inɛeṭṭel deg tikli, lammi t-iṭṭef ṭṭlam. Yak ad d-yuɣal ɣer uxxam, yufa ur izmir ara, ɣer baba-s mazal ur iwwiḍ ara. Iɛewweq daɣen amek ara ixdem, ismuqul imir akka ula akka, lammi d-iẓra axxam ugerbi f lebɛid, yuzzel ɣur-s, yewwet deg tewwurt. Iffeɣ-d daɣen ɣur-s umɣar-nni, win illan akken d sselṭan. Amaẓuẓ-nni isellem fell-as, inna-yas: "Nekk d amsebrid, wwiɣ-d lfaṭur i baba d gma, iṭṭef-iyi yiḍ. Ttxil-k ma la yi-tessensem i wudem n Rebbi." Amɣar-nni inna-yas: "Nekk ɣur-i tafunast d uyaziḍ d tyaziḍt, d wiyi i d iɛeggalen n wexxam-iw, ilaq ad ten-cawreɣ. Ma qeblen ad k-ǧǧeɣ ad tkecmeḍ, ma ggumman nekk ur ten-ttxalafeɣ ara." Ɣas aqcic-nni amaẓuẓ yewhem d acu d iɛeggalen-ayi-ines, meɛna ur iqejjem deg-s, ur imesxer fell-as, iquder-it, inna-yas: "Ɣur-k lḥeqq." Ihi, lemmi icewwer umɣar-nni iɛeggalen n wexxam-is, qeblen, sreḥben s-yes, iqqel-d imir isekcem-it-id. Amaẓuẓ-nni mi d-ikcem ɣer uxxam, uqbel ad iqqim, anagar i d-iẓra lmal-nni n waddaynin, ira wayen i s-d-igran deg umur-is n wučči, iferq-asen-tt-id, ifka-yasen-tt-id ad t-ččen. Ma la d amur-nni n baba-s d gma-s, ijmeɛ-it ɣer ɣur-s. Tuɣ amɣar-nni isewjed-d imensi, iseww-d daɣen taḥluqt neɣ afṭir uqessul. Ikker iseqqa-d ɣer terbuyt, iɛreḍ inebgi-ines ad yečč. Amaẓuẓ-nni igguma, inna-yas: "Ala a baba, ur k-tetteɣ ara amur-ik, win tɛelleḍ-id i kečči ur tenwiḍ ara fell-i, ɣur-i nekk d acu ara ččeɣ." Ičča umɣar-nni imir imensi-ines, ssin akken qqimen akka ad sehṛen ad meslayen kra n cwiṭ, lammi iruḥ lḥal d lawan n yiṭes, iẓra-d nuddam ɣef wallen inebgi-ines, issextar-it. Nni-as: "Anda ara k-d-ssuɣ a mmi? Ad tegneḍ dayi zdat lkanun neɣ ad tegneḍ din zdat tfunast n waddaynin?" Aqcic-nni d uḥric d umɛin irra-yas-d. Nni-as: "Ala baba, ur k-ttekkseɣ ara amkan-ik. D kečč i d amɣar d ameqqran, tuḥdaǧeḍ ad tegneḍ zdat lkanun ad teḥmuḍ. Wama nekk d ameẓyan mazal-iyi ǧehdeɣ, zemreɣ ad ṭṭseɣ din deg waddaynin." Amɣar-nni ifreḥ, inna-yas deg wul-is: "D tayi d tterbiya kan, d tayi d lmeɛna kan, ma ulac ɛedda ad teqqimeḍ." Isserwa-yas-d imir ddeɛwat n lxir. Igen imir umɣar-nni zdat lkanun, ma d aqcic-nni amaẓuẓ igen gar lmal deg waddaynin i usemmiḍ. Maca lmal-nni mi ẓran isezwar-asen s lxir, zzin-as-d, seḥbubren-d akk fell-as s rric-nsen, sseḥman-t-id. Deg wakken baqa aqcic-nni amaẓuẓ akka i yensa s ṭul n yiḍ ur qmicent wallen-is deg uxemmem. Kra ara d-isel i rreɛd d lberq d waḍu d tmiqwa ugeffur ad d-immekti baba-s d gma-s. Irwa-sen uzgem fell-asen. Iqqar-as deg wul-is: "Wissen amek i seṭṭer i baba d gma deg usemmiḍ-ayi d legrur-ayi. Wissen ma la mazal ad ten-afeɣ ddren neɣ mmuten." Ihi deg teswiɛt-nni mi yella uqcic-a amaẓuẓ ittxemmim deg usemmiḍ d ṭṭlam, kan ldint tewwura igenni, iferrej-d Rebbi. Deg dqiqa ɣer tayeḍ, s lqudra Rebbi, axxam n ugerbi iqqel-d d ssraya annect-ilat. Tafunast-nni teqqel-d d tameṭṭut, ayaziḍ-nni yeqqel-d d aqcic, tayaziḍt-nni teqqel-d d taqcict. Lḥaṣun, kulci yeqqel-d akken yella deg tazwara. Inebgi-nni imir, aqcic-nni amaẓuẓ iɛudd ad t-iffeɣ leɛqel, ur yumin ara ayen ẓerrent wallen-is. Ini-as: "D tidet ayen ẓerrent akka wallen-iw neɣ deg targit ay lliɣ?" Immekta-d amɣar-nni, yuzzel ad inadi fell-as ad iẓer amek i s-teḍra. Dɣa yettqellib-it deg texxamt ɣer tayeḍ, taswiɛt kan iḥuss-as i ufus yewta-t-id acemma ɣer tayet. Lemmi d-ibren ɣur-s ɣer deffir, yufa-d sselṭan aqacuc f uqerruy-is, d lxelq ur issin deg leɛmer-is. Iluɛa-t-id, inna-yas: "D nekk i d amɣar-nni bu teḥluqt f wacu i tettnadiḍ." Imla-yas-d imir tadyant-is, iḥka-yas-tt-id akk amek ay teḍra, deg tezwara alma d taggara. Isefhem-it-id belli tafunast-nni d uyaziḍ d tyaziḍt i d-yufa akken deg waddaynin, llan d tameṭṭut-is akked mmi-s d yelli-s. Isexṭi-ten Rebbi mi ur suɣen ara awal, sṭaḍen taɣzalt-nni s inna-k-n ɣur-k d tt-id-sṭaḍent fell-as ṭṭira. Nni-as: "Meɛna tura ass-ayi s yes-k, s lxir i yellan deg wul-ik d tterbiyya tettwarebbaḍ, nuɣal-d akken i nella. D kečč i d amaẓuẓ i yewɛed Rebbi ad ɣ-tsellkeḍ deg tazwara. I daɣ-tt ula d nekk tura k-rreɣ deg lxir." Dɣa ifka-yas yelli-s, yuɣ-itt d tameṭṭut-is, irni inna-yas: "Ruḥ awi-d baba-k d yemma-k ɛzizit meqdurit ad zedɣen dayi deg ssraya." Tameṭṭut n sselṭan akked warraw-is wwin-d tamsirt deg wayen iḍran did-sen, nnecɛafen, ndemmen. Iruḥ imir umaẓuẓ-nni, iwwi-d baba-s d yemma-s zedɣen din deg ssraya, ma d sselṭan-nni, izweǧ-as i umaẓuẓ-a, yefka-yas yelli-s, zlan sebɛa yezgaren, ɛellen tameɣra annect-ilat teṭṭef 7 ayyam u 7 lyali. Dɣa deffir n wussan akk waci ddutan ideflawen d legrur, terwa lqaɛa aman, tella-d ṣṣaba tefka-d lxir-is. Yekfa laẓ deg tmurt-nni, ttɛicen akk imir deg laman u ṭṭman. Tamɛayt-iw neɣ tamacahut-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad, imcumen ad ten-ixzu Rebbi, ma d nekkni ad ɣ-yeɛfu Rebbi. Ssarameɣ ad tarum tamuɣli-nwen d wayen i tfehmem deg tmacahut-ayi deg les commentaires. Ad ken-sɛelmeɣ belli leqdic-a yettɛettib, yettawi-yi deg lweqt-iw d lǧehd-iw, i wakken ara nkemmel deg-s ur nfeccel ara, nessaram ad ɣ-tefkem afud s wayen fessusen. S les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s merci, akked uttekki imaynuten. Timlilit yid-wen ɣer la vidéo d-iteddun ma yebɣa uḥnin. Ṣaḥḥa lɛid-nwen, ǧǧiɣ-awen lehna.